süyima ni nemzüa. Teyarir mali rongjena. Kü teim la sama. Tejashi akisanger. Shibai ni aneptsütsüta. Kü mulung shiranga ali. Tsüngrem o agi kü den jembi. Tepelemertem khuret alir, ni anisüngzü agütsüdi. Oa Yisu, ola liasü. Shingaia magütsütetba, senmangtsü tepela, Yisui dang agütsütet. Arung Yisu dangi odi, Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem khuret alir, ni anisüngzü agütsüdi. Oa Yisu, ola liasü. Na asen teimla, na asen teimla, na asen teimla. Na asen teimla, na asen teimla, na asen teimla. Na asen teimla, na asen teimla, na asen teimla. Oh, Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem khuret alir, ni anisüngzü agütsüdi. Oa Yisu, ola liasü. Tsüngrem o agi kü den jembi, tepelemertem khuret alir, ni anisüngzü agütsüdi. Oa Yisu, ola liasü. Oh, ola liasü. Oh, ola liasü. Kibuba sangang, nenoki Kibuba sangang, pa temeshidak Tsüngrem sangang, anüng ali tsüngda nung pa ain asoshi tenüng sangang, pa tashi tulu mapa asoshi sangang, pa kanga oluba asoshi sangang, jangzü ola agi pa sangang, tsürang kongki aser tawaba kongki agi pa sangang, asem atemba aser tsüngsangba agi pa sangang, lisü aser jemji agi pa sangang, laya kongki tatsüng agi pa sangang, laya kongki tsüktepba ola tesashi agi pa sangang, tangula aliba kechisarena agi pa sangang. Ibai Tsüngrem o lir. Tamasa asenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Taonung iba sentong DABA Youth Ministry Yensem Fellowship-i bendanga agiba sentep sentong nung asenok kuinang ka arua lir, nenok ajak dang menden tenüng nung pela agizüker. Onok lanurtemi sentong sarasadema renema bener arua lir, anungji asenok ajak temoatsü ngur aotsü ta sarasadema mena atati. Taonung ya asenok den o jembir Sangpang Moasenep Jamir alitsü, Yensem Fellowship Youth Evangelist. Anungji asenok ajak temoatsü ka pusa ngur aotsü, maneni sarasadema mena atatini ta ayongzüker. Asenok ajak saksalema iba sentep tenzüka ken ka tenti. Yisu takülung alemtsü, pa o nung tang amangtsü, Kibubai nangzükba o nung amangtsü koda tajung. Pa mulung lemtepa Kibu, ni aiben tentangogo. Yisu, Yisu, senti Yisu, pa dak ni mulung lemti. Yisu dak mulung alemtsü, shitoktsüba azü nung, tongmelang tamang nung teti, taneptsü ni angutsü. Pa mulung lemtepa Kibu, ni aiben tentangogo. Yisu, Yisu, senti Yisu, pa dak ni mulung lemti. Yisu dak mulung alemtsü, menen nungi anentsü, pa nungi taküm tesüngtsü, agitsü koda tajung. Pa mulung lemtetba Kibu, ni aiben tentangogo. Yisu, Yisu, senti Yisu, pa dak ni mulung lemti. Ni pa metetba yong pela, Yisu kü tembar tajung, na kü tentang aser teti alitsü ta ni metet. Pa mulung lemtetba Kibu, ni aiben tentangogo. Yisu, Yisu, senti Yisu, pa dak ni mulung lemti. Iba mapang nung temoatsü mishia sarasademtsü, Wapong Reba Temjen, Advisor cum Treasurer nem mapang agütsür. Sarasademdi, ajak madak tiangalur taküm Tsüngrem. Tanü yangi ozü Yensem Fellowship nung, nedak amangba purtem, na külemtsü asoshi yangi Kibuba, koi nangka arudaktsüogo, onok longjemer nenem tenüngsang aser tetushi maneni agütsür. Kibuba, tanü nung ya, oda ozü Yensem nung nüburtem, pei temoatsütem, aser pei court bener yangi nübur jenti nanga arua agi, Kibuba, na nungi temoatsü agitsü asoshi yangi arua lir. Anungji Kibuba, nai parnok ne taochi agi semdangang. Tanü nung yangi shinga temoatsü mungi maotsü. Saka na nungi Kibuba tejangja temoatsü nguotsüsa, yangi Kibuba, koi nunga sentepa lir, nai parnok ajak mulungjang semdangang ma. Tianglur taküm Tsüngrem, aji oda na dangi aornaka marutepa nübur jenti nanga, shisa pulu court, aser timtem balala nung Kibuba lir. Parnoka Kibuba na taochi agüjang. Yangi agi arua agi na külemtettsüsa, Kibuba nai parnok shi nung taneptsü aser court-tem Kibuba nai takok agüjang ni ta parnok asoshia Kibuba ni tangi nenem sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem, taküm mapang sentong ajak ne ket nung lir. Yangi Kibuba tao nung, yimsem lanurtemi yangi sentong tila ka renema, nenem tenüngsang agütsü na tushitsü asoshi renema bener lir. Sentong liner anir Kibuba, shinokisa shilem balala kia na tushidir, yangi sentepa aliba purtem ajak temoatsü tulu ngua aotsü Kibuba nai semdangang. Aji oda, yangi ano tonibangsa, ne o jembitsü asoshi, ne o angana agütsütsü asoshi, yangi Kibuba, tongti o jembir, sentepa, Kibuba, pa sarasadema yangi renemer ao lir. Kibuba nai pa taküm ajungkodang, aser onok ajak yangi temoatsü tulu ngua aotsü, Kibuba nai onok ajak semdangama ta, ne dang tao jembia sarasademer. Tianglur taküm Tsüngrem, tang nungi tenzüka, yangi sentong ajak tembanga maru tashi, na nungi tiyar liniba meshizüka sarasademer, item shiba ajak nung Kibuba, nai koda mulunger yamai dang sang. Amen. Tang mapang nung lai azüngtsü, kongro sentong lemlang nem mapang agütsür. Asenok den temeshi lai oka yamai azünger, Abijemtsü 27. Asüng indang nü sasa mezü meküm tesü. Kechiyong anokoi kechi bena arutsür nai memetet. Nebangi masü tangari na sangdakjang. Lung aser lisem süret odangba kanga taret. Saka tamashir rasabaji anaprong dang nungi taretba. Terasabaji tamaji, ain adokbaji tzümetsüng saka tenük meremba tsüngdang shibai nokdaktet. Meima meimba dang nungi rapoka artsüba tajungba. Tembari yurutsübaji temulung alemtsü, saka tsükchir tebang mesübaji tashioktsüba. Shiba tebok sünga ali pai nenangjip sempar, saka tayaba taküm tsüngdang taku ajak tanang lir. Iba ya Tsüngrem o lir. Tang mapang nung presentation yimsem lanur nem mapang agütsür. Tang mapang nung asenok den Tsüngrem o sangpang Mosenep Jamir, Yinsen Youth Evangelist nem mapang agütsür. Temeim sentong lenir, akümtsüba aliba asen sanüker, aser külem amangba pur tajungtem, tang nunga asenoki iba nikongtsütsü, Tsüngrem o ojang ka, asenok ajak külemi longjemer, sarasadema asenoki angatettsü merangdi. Ni asenok den kü onük ajemdaktsü asoshi, Laishiba tukong kar ni yamai azünger. Anitet tapu 2 tukong 11 nungi yamai azünger. Mosa tain kümer kenü pei nübur rishikangshiba reprangdangtsü ao. Pei atianu Ibri nunger ka dang Ijip nunger kati zükya angu. Mosai pa meketa reprang, aser kodang pai nisung shinga mangu, pai Ijip nungbaji tepset, aser lisem agi yapanga yutsü. Tapu 3 nungji ano, tapu 3 tukong 1 nungji yamai azünger. Tang Mosa tuko Yitro Midian putir meyong san ka liasü. Pai san telokji lisem lima ajanga anir oa Tsüngrem tenem Horebi aru. Tukong 9 nungji, tang Israel purtemi nünga achiba olani angashiogo. Aser Ijip nungeri parnok rishikangshiba ni nguogo. Anungji tang arung, kü nübur Ijip lima nungi anitettsü asoshi, ni na Pharaoh dangi yokdi. Saka Mosai Tsüngrem dang ashi, Pharaoh dangi oar Ijip nungi Israel chirtem anitettsüsa ni shiba. Tsüngrem o ajanga tangashir ajak moajang. Ozü yimertemi, aiben kakashirtemi, tsükongpur kakashir mungdang alitsü asüdang, aiben kodang mungdang ya aotsü südir, kakashirtem jagi, parnok lenirtemi, parnok tama asen den shia, shisaobang ajemer külen, parnok renemshir, tsükong mungdang nung wagi shilem agitsü asoshi, football team ya teti asen den shia renemshir. Kechiaser mungdang nungji asaya tapu balala asayaba mapang nung yimertemi tera junga asayabaji football team baji lir. Anungji yimertemi football team asayatsü atemaji lenirtem tama asen den shir külen, parnoki telemteba tajung agir, asayartemji bendena taoba kümto koma asaya ta asadanger, asayar tasen kar inoksema, tajungtiba renemshir külen mungdang jagisa oa shilem tajungtibaji agir. Anungji yamaji kümshia, mungdang aliba shia ta südi. Yamaji lenirtem tama asen den shili. Asayartemji renemshia telemteba tajung agir, wagi shilem tajungji agili, ta sa yimertem jagi ajuruba, ozü yimertemi ajangshir. Temeim amungba pur tajungtem, taonung ni yangi shinübaji, asenok taküm nung, kecha taküm, ne taküm, kü taküm asoshi, asen den shia kanga tongtibang lir. Na, asen den shi ka makai, ne taküm ner kibong, kü taküm ozü kibongji, asen den shi makai, aotsübaji kanga tasakaji. Na? Anungji asen den shibaji kecha taküm asoshi kanga tongtibang, kibong asoshi kanga tongtibang, ta mezüngbo asenoki angateti. Ni Laishiba nung tang azüngba nungjia, asenoki kodang Laishiba nung tang azüngba nungji jungjunga otsüji bushidang yonga ngudir, yangja Mosa taküm nungji asen den shi ka ajuruba asenoki angutsü. Mosa tila asangur asüdang ta südi. Pa lanua mapang nung, Pharaoh chuba den aliba mapang nungji, pa Pharaoh kidangji, pa yamaji chuba chir ama liakasa, pa shitakbajibo Ibri nunger, Israel nunger ta tetsü, pa anebaludang otsü ajakji shia mejakoktsür asünungji, pai par Ibri nungertemji, Israel nungertemji kanga meim. Anungji Egypt lima nung aliba mapang nungji par nüburtemji Egypt nungertemi rishikangshiba mejungi benshibatemji pai angur. Anungji Mosai par nüburtemji koma lir ta reprangdangi aodang, Egypt nunger kati par Ibri nunger ka merenshia zükya angudang pa mulungjang nungji shishia ait. Na, Otsü nung ajakbo rasa malia koji. Saka pai shishia ait pa mulungjang nung kanga dang kongshi. Anungji par nüburji par yarinü. Anungji pai tezü ajak nem maketa bangdang shinga angu mangur na. Saka shinga mangui liasüji, shinga maliasüji, pai iba Egypt nungbaji tepset aser lisem nung yapanga toktsü ta asüba laishiba nungji angur. Pai par nüburtemji kanga dang meim ta asüba koliji yang nungji asenoki angur. Anungji pai par nüburtemji kanga dang meima pai yarinü. Saka tia maka kenü anenü ta aodangji, ano tasüngja nübur kar ajiru. Na? Anungji iba nübur kar ajirudangji pai yashi yaka nü Egypt nunger ka tepsetba nü meteta tokok. Egypt nungba tepsetba nü nai ni tepsetner masü südi ta Ibri nunger kati ashi. Aser iba osangji oda oda Pharaoh chuba tonga tok. Aser Pharaoh chubai Mosaji bushitsü tenzük. Anungji Mosai par nüburtem meimaka ibaji pai mapa tajungji nübur asoshi inyaknüka pai meinyaktettsüsa küma tok. Aser iba Egypt lima toktsür pa Midian limai jina oa tok ta laishiba nungji asenoki angur. Aser yamaji iba Midian lima nung joko tuku Yitro Midian putir shiba liasü, par sanüka pa joko anogoshia mapa yaka jajaba mapang ka nung, kenü Horeb tenem, Tsüngrem tenem jagi Mosa santemji anir aru. Aser iba mapang nung süngsem rong nungi milak jangrua, milak jangrua adoka, iba milak nungji Tsüngrem tanela tena Tsüngremi pa den jembitsü tenzük. Aser iba mapang nungji asenok ajaki meteta lir otsü nungji ajakji rasa moakatsü, Tsüngremi pa den jembibaji kechi jembi ta süra bangla, Egypt lima nung Israel nüburtem, ne nüburtemji, na, parnok timtemba achiba ola ni angashi. Parnok timtembaji ni nguogo. Anungji item anitettsü asoshi na jagi aotsüla ta Mosa dang Tsüngremi tutuyuba agütsü. Anungji iba mapang nung kenbo Mosa mulungjang nung ibaji pai kanga dang tsübua ait. Pharaoh tsüngdang ni Israel nüburtem anitettsü asoshi ni shiba ta shitsü ta pa kanga dang tsübua aitaji. Na? Saka pa mulungjang nung Tsüngrem tanelai jembiba jagi, Tsüngrem tanelai kanga dang jangja adoka pa den jembiba jagi, pa mulungjang nung atsüng. Pa nem tangatetba ka agütsü, aser pai tsübua kasa iba tanela tejembiba jagi, pa mulungjang nungji asen denshi adokdaktsü. Asen denshi ka pa dak adokdaktsü. Aser yangji, taoba mapang nungdo pai yarina bilem saka meyaritet aru, saka tanübo, ai, Tsüngrem tanelai kü den jembir süra bangla, ai, süra bangla ni asen den shidi. Na, ni mulung teti aotsübaji. Israel nüburtemji, ozü nüburtemji anitettsü asoshi ni odi ta excuse aika to Tsüngrem dang shia kasa, pa tatem nung tangatetba ka arubaji ni aotsü ta asüba mulungjang nung asen den shika adoka, pa Israel nübur anitettsü asoshi apusu. Na? Aser yamaji pa taküm nung asen den shika adokba jagi Israel nüburtem Egypt lima alar tia nungi anitet, Kanan lima tonga aodaktsüba temoatsü tulu Israel nüburtemi anguba asenoki Laishiba otsü nungji kanga dang jangja shia angur. Aser item ajakji Mosa taküm nung pa mulungjang nung asen den shika achiruba Horeb tenem nung Tsüngrem tanelai jembiba nungi tenzüker külen pa den asen den shika adokba jagi dang item Israel nüburtem anitetba kuli asenoki Laishiba nungji kanga dang jangja shia angur. Temeim atianutem, amungba pur tajungtem, asenok taküm nung asen den shiji kanga dang tongtibang lir. Asen kibong nung asen den shiji kanga dang tongtibang lir. Aser tang ama küm ka sia arudang, na, taküm küm tenzükdang tebu, küm tenzükdang, asen kija taküm asoshi sentong atonga ayuba, kibong asoshi sentong atonga ayuba, karbo inyakdanger tamakok ngua ajangdang arubatem, ano küm temangtsü mapang tatsüka nünga ka dang ya. Na, asenok sentongtem to, kibong sentongtem to, ano ken asen den shia inyakshitsübaja kanga dang tongtibang lir. Temeim amungba purtem, na, kija taküm asoshi, kibong asoshi, asen den shitsüba mapang ka lir, tang ama ya. Mesüra bangla lanurtem, school student tema, school nung exam agütsüba küm tetenzük küm tum ta shia arudang, college student tema yamaji exam balala nung agütsüba mapang, kenkenbo tamakok ngua arubatem ta, tangbo joko ano küm temangerji, ni ken asen den shidi. Ni ken renem shidi, asen den shidi ta ser, asen den shir iba asoshi kanga dang meranga, ano exam ji tajungtiba agüja küm temang dabo, takok tajung angutsü merangtsüba mapang ka lir. Züngtemer alirtem lanurtema, na competitive exam balala agütsüba nung, küm tenzüka küm piyong lia arudang, kenkenbo competitive exam kar nung tamakok ngua lia bangla, itemji ano ken asen den shia, ano tarutsü nung tanga nüngaba exam tem nungjibo, takok angutsü merangtsü ni ken asen den shidi. Asen den shitsübaji kanga dang tongtibang lir. Temeim atianutem, asenoki aiben oda asen den shitsü ta asüdak, asenoki kenkenbo asen mulungjang nungji tangatetba tajungji arur. Ai, ni yimya yabo majunga ya melenshitsüla jada, bo tangatetbabo arur. Saka asen mulungjang nung asen denshi matokdaktsüteter. Na, mesüra kibong nung iba liba liru yabo, yabo majunga ja kibong dak ya mapeta ja, yabo masütsüla sür nung Tsüngremi memulungar ja ta asüba, karbo asenoki asenok sasa angateter sür nung. Na, tangatetbaji angateter, saka asenoki ibaji azü mesena, aji asenoki minyakteter. Anungji iba ama asenoki minyaktetdangji, asenoki tangatetba tajungtebu aru, saka kodang minyaktet lir, asen denshi to asenok dak matokdaktsü lir, iba mapang nung tangatetbaji amajok kümdaktsür. Tsüngrem tsüngdanga senzütsür akümer. Ta yamaji asenok meimchir takümtemji lir. Temeim atianutem, asen denshiji ne taküm nung, kü taküm nung, asen kibong nung kanga dang tongtibang lir. Asenoki kodang ano Lipok tapu nungji kodang otsüji bangdangdir, Lipok tapu 1, tukong 26 nungjagi züngyonga kodang lir, yangji otsü ka lir, aser iba otsüji kechi ta sür bangla, Tsüngrema pa asen denshi ka ajuruba, asenoki otsü nungji angatettsü akoker. Asen tianglur Kibuba Tsüngremjia, pai ali meimchir yangluba nung, na, anüng ali poktetdaktsü, aser tasüsa nisung meimchir asenok pa mesükba nung yanglu. Aser pai nisungji pa mesükba nung lir Tsüngrem ama yanglur, Adam Eve-ji yanglur, Eden tsüki nung toktsü. Aser pa mesükba nung yanglua asünungji tasüba mali Tsüngrem ama dang kanga dang special category ka nung meimchir yanglur Eden tsüki nungji toktsü. Saka liarudang, meimchir tashimait Adam Eve-i aibelen nung tasüba nung kongshi. Anungji züngzüka toktsüba ama Tsüngremi Adam aser Eve merenshi. Tasüba mali liasü Tsüngrem ama dang toktsü, saka alishi nung tasüba ajurudaktsüba Laishiba nungji asenoki angur. Temeim amangba pur tajungtem, yamaji liyonga arudang, Tsüngrema asen denshi ka ajuru ta asenoki angatettsü akoker. Aser ibaji kechi ta sür bangla, Johan 3:16 nung, Tsüngremi alimaji odang meim nung, pai pei Yisu chir agütsü. Aser shirisa pa dak amangdir, mesamatsü teti taküm agütsü ta asüba, Laishiba nung shia aliba to atalokdaktsü Tsüngremi. Pa yamaji tasübaji meimchir nung agütsü arua kasa, pa mulungjang nung pa asen denshi ta asenoki angateter ji. Na, Tsüngrema asen tianglur, Kibuba Tsüngremji asen denshi ka ajuru. O, meimchir ya, alishi nung tasübaji odang joko züngzüka toktsüba ama agütsü kasa, aya, ano taochi ka sayudi, ta aser pa ajaso chir alimai yok. Aser iba Yisu Khrista alimai aruba ajanga, kechi atalok. Alishi nung tasübaji ajurua kasa, o, taküm tasen tanela ka kodak nung teti alitsü tashi Tsüngremi iba taochi meimchir nung agütsüba asenoki angur. Temeim atianu amangba pur tajungtem, asen denshiba nungji tajangzük lir ta asenoki angateter ji. Kibuba Tsüngrem asen denshiba nungji meimchir asoshi tajangzük angu. Taochi temoatsü ka meimchir asoshi angu. Na, asen denshiba nungji tajangzük lir. Temeim amangba pur tajungtem, asenok meimchir taküm asoshi asen denshiji kanga tongtibang. Iba asen denshi ya tangar ka ajanga arutsü masü ji. Iba asen denshi ya kari yanglutsütsü masü. Aogo, kar asoshi, mesüra mapang kar nungbo, shisatsü tasen ka kari agütsüdang, tangatetba tasen ka agütsüdang, iba asen denshi kar asoshi adoktsü akok. Saka iba asen denshi ya, ne sasa, ket sasa, asen mulungsentsü tangatetba nung, tanela tejembiba tejangja kaji maka yongshia, ne sasa nai angateter bangla, tangatetba tajung ka ne dangi kodang arudaktsüdir, yabo melenshitsüla, yabo asen denshi nüngdaker ta kodang südir, idangji ne sasa ne taküm nungji, kü taküm nungji, asen denshiji adokdaktsübaji kanga tongtibang lir. Temeim atianutem. Yangi asenoki Mati tapu 17 tukong 15, 16 nungji kodang züngdir, yangi asenoki otsü ka asenoki shia angur. Mati tapu 17 tukong 15 nungji ni asenok yamai zünger. Aser ashi, Kibuba, kü jabaso dang aochiang. Kechiaser pa dak nashira keter, aser pa kanga mejungi kangshidaktsür. Kechiaser pai aiben mi aser tzü nung pungoker. Ni pa ne nütsüngtem dangi anir aru, saka parnoki maneptsütet ta Laishiba nungji shia angur. Mati tapu 17 tukong 15 nungji kodang züngdir, yamaji shia angutsü asenoki. Yangi otsü ka, yangi asen denshi achiruba otsü ka lir. Nashira akaba jabaso tebu jagi, par jabasoji kanga dang timtemer, iba tashidak jagi pa kanga dang meimronger, tashidak jagi amendang lir ba, anungji ibaji anepdaktsütsü asoshi, taneptsü bushia Yisu nütsüngdangi bener. Saka Yisu nütsüngtem dangi kodang bener, Yisu nütsüngtemi iba nashira aketba tanurji maneptsütet ta asüba kuli asenoki Laishiba nungji angur. Anungji kodang tebu jagi iba jabasoji nütsüngtem dangi kodang bener ao, idangji nütsüngtemi kodang maneptsütet, iba mapang nung tebu mulungjang nung asen denshi ka adok. Na? Tebu mulungjang nungji asen denshi ka adok. Tangatetba ka pa den jembi. O, nütsüngtem dangi ao saka maneptsütet. Süra koda asütsü? Kibuba dangi odi. Yisu dangi meyipdi. Nütsüngtemi maneptsü aka, Yisuibo aneptsütsü ta asüba tangatetbaji aru sülaba. Na? Anungji tebu jagi par jabasoji anir, pa mulungjang nungji tangatetba ka aru, iba jagi pa mulungjangji asen denshi, aser asen denshir külen Yisu dangi meyip, iba jabaso anir. Aser kodang iba jabaso anir Yisu dangi meyip, Yisui kechi ashi? Yangi Yisui ashibaji, Yisui iba shirangba tanelaji Yisui artsü. Aser tanelaji iba jabaso dak ni tukoa adok. Aser idang yongjisa iba tanur anepa adok ta Laishiba nungji zülua lir. Temeim amangba pur tajungtem, tebui mezüngbo nütsüngtem dangi ao tamakok achiru. Number 1. Anungji kodang tamakok achiru, pa mulungjang nung tangatetba ka arudaktsü. Aser pa mulungjang nung pa takümji pai asen denshi. Aser asen denshir külen iba jabaso Yisu dangi bener. Anungji mezüng tamakok angu, saka asen denshir kodang Yisu dangi ao, idangjibo takok angu. Number 1, asenoki iba kuliji angur aji. Tanabuba nung, mezüngbo tebu dangi nütsüngtem dangi anir, taneptsü mangu. Saka kodang asen denshi, aser meyip Yisu dangi, idangji taneptsü angu. Na? Temeim atianutem, ya tanur kisangji taneptsü anguba dang masü ko ya. Saka tebu asen denshiba jagi, kodang tanurji taneptsü angu, kibong nungji taneptsü angu ta asenoki angatettsü aor. Tanur anepbaji kibong nung taneptsü angu aji, tebu asen denshibaji ajanga. Na? Mezüngbo taneptsü mangu saka Yisu dangi meyip dangji taneptsü angu asüngdo. Anungji tanur taneptsü angubaji kibong nung taneptsü anguba liasü. Kibong rangben asoshi ibaji liasü aji. Kibong rangben asoshi takok liasü aji. Tebu asen denshibaji ajanga. Na? Kibong rangben asoshi kodang taneptsü angu, kibong rangben nungji tepela tesünep aru ta asenoki angateter aji. Na? Tashidak agi tonger aliba ka, shirang aliba anep nung, kechiba kinungerji mepelateptsü aji. Tepela agi asüng. Aser kechi agi, kechiba ibaji asüng ta sür mala, tebu asen denshibaji ajanga, tanur anep aser ibaji kibong nung taneptsü aru, tesünep tepela agi kibongji asüng ta asüba kuli asenoki Laishiba nungji angur. Temeim atianutem, Kibong nung tebu asen den shibaji ajanga, kibong nung temoatsü tesünep arur. Kibong nung tetsü asen den shibaji ajanga, kibong nung temoatsü tesünepji arur. Takokji kibong nung nguteter ji. Kecha taküm ka asen den shibaji agi, tajangzük tesüngmangtsüka asenok dangi bener arutsür ji. Temeim atianutem, kecha taküm kodang asenoki asen den shidir, kecha taküm teraksa nungi, teraksa nungjagi taküm tasen kati bener arutsür. Kodang asenoki asen den shidir, na, kibong tesama nungi tekümtet dangi anir aji. Na, temeim atianutem, asen den shiji kanga tongtibang lir. Aser iba asen den shiji küm nung arogoi ken revival asen den shi ka asüdang dang asen den shi adoktsüba kisüngdang masü ako. Lanurtem asoshia youth revival ka küm nung ken agütsüdangji asen den shi adoktsüba kisüngji dang masü aji. Saka ano koshia asenok taküm kibongji asen den shia aliba jagi dang asen taküm nung, kibong nung tesünep temoatsüji asenoki ajangshir. Temeim atianutem, asenok taküm kibong maneni Tsüngrem anasa, asen ali sentong, tanela sentong balala nung, asenok taküm kibong asen den shia ano koshia jajatsü kanga tongtibang lir. Anungji iba tangatetba nung maneni asenok taküm kibong alitsü merangdi ni ta iba Tsüngrem o ajanga amangba pur ajaka yongzüker, Tsüngremi tangar shitak moajang. Asenok taküm nung asen den shitsüji kanga dang tongtibang aser tajangzük lir ta onok nung ajemdaker lokti ayongzük nung kanga dang pelar. Tsüngremi ne taküm aser wadang maneni moajangma. Tatemsa, telokia ken ka tenti maneni. Tsüsür ajanga ola agi ajar, sangwajang, sangwajang. Tanela tekümzüktsü asoshi, sangwajang, sangwajang. Tesünep Khrista osang yokang ajaklen sangwadakjang. Tesünep Khrista osang yokang maneni sangwadakjang. Yisu taoji ajak lenalitsüsa sangwajang, sangwajang. Ajak len Khrista mesüka angutsüsa sangwajang, sangwajang. Tesünep Khrista osang yokang ajak len sangwadakjang. Tesünep Khrista osang yokang maneni sangwadakjang. Meim mapa agi asen melakli sangwajang, sangwajang. Yisu dangi tanela ani tenti sangwajang, sangwajang. Tesünep Khrista osang yokang ajak len sangwadakjang. Tesünep Khrista osang yokang maneni sangwadakjang. Sarasademer tenükba ama, sentong renema bener aruba ajak tajungtiba nung tembanga agitutba asoshi Tsüngrem tenüng asanger, aser amanger asenok ajak temoatsü ngur alitsü. Tatem sarasadem telok alitsü, saka aji masüdang ni asenok den sarasadem onok kar yamai lemsateper. Mezüngbuba nung tanü tashi asenok ajak Tsüngremi anema yutsüba asoshi pa tenüng sangdi. Aser tanabuba nung shirangertem bilemteta sarasademtsüdi. Aser tasembuba nung onok lanurtem asoshi tsüraburtem dang sarasademdaktsüner aser iba amaji in return onok lanurtem ya nenok tsürabur asoshi sarasademtsütsü. Aser pezübuba nung, 11th November alitsü aji taruba Saturday nung, speaker ji Youth Director Mr. Maongtushi Longshir arutsü, anungji pa bilemteta iba anogo asoshi sarasademdi, aser tatemsa sarasadem tembangtsü asoshi asen sanüker dang asüngdanga atar, külemi sarasademdi. Oba Tsüngrem, ne dang sarasadema, iba aonung tekülem sentep sentong, nai ne taochi, ne temoatsü nung dang aniba asoshi onoki ne tenüng maneni dang asanger. Yinsem lanur ajanga, nai parnok nem moatsüba sempet ajanga, na tushia, nübur koi naka moatsüogo, ya asoshia Oba ne dang pelar, lanur takümtem, mapatem, wadang nai maneni dang moajangma. Temoatsütem onoki bener sensa lidi, ne mesenshiba tanela aser temeim agi, amangbapur teti naka moaja len aniang ta sarasademer Oba ne mulungsang. Amen.